Ah, ma tunnen ennast väga hästi ja nii et wonderful ilm wonderful weather and kõik on väga super. Yeah. Minu nimi on Lenno Põder ja meie te oleme siis siin Truck Show'l seekord koolitushooviga Autosert kompetentsi keskus. On Eesti suurim kutseliste autojuhtide, veoautojuhtide, bussijuhtide koolitaja ja siin oleme siis praegu praktikabaasidega. Seal taamal on siis sõidumeerikute praktikabaas. Ja, siin on meie mobiilne õppebaas, mobiilne koolituskeskus, lõõtsbuss ja siin on väga unikaalne õppehaagis, kus saab õppida koormate kinnitamist. Nii et need õppevahendid siin, mis meil praegu on, on väga unikaalsed. Me oleme esimest korda Truck Show'le esindatud. Varem olen siin käinud lihtsalt ilusid autosid vaatamas, aga ma tundsin, et see aasta me peame ise tulema ja propageerima seda kutselise autojuhi ametit kõikidele noortele autojuhtidele. Et tulge, õppige veoautojuhtideks, sest õppimine on väga mõnus, tegevus, põnev, lahe ja siin tootavad väga ägedad masinad. Nii et selles mõttes ma tundsin, et see on õige koht, kus oma esindusega olla. Ja et kindla peale tasub Truck Show'le tulla, see ongi siia tulevad inimesed, kes tunnevad sisemist vajadust. Sisemist soovi ja neile meeldivad ilusad autod, neile meeldivad reisimine ja minu arvates need inimesed, kes siia tulevad, need ongi hoiavad seda veoautojuhtide elu nagu hinges ja neist paljud sooviksid tegelikult ise olla roolis, aga neil ei ole veel lube ja eriti naisterahvad, ma tean hästi palju naised, kes siin käivad ja vaatavad, oi kui ilusad autod ja ma olen väga kindel, et mõne aja pärast me näeme neid naisi, kes meil siin täna käisid ja me näeme neid oma koolitustel, nad tulevad, teevad load ära ja hakkavad ise ka rekka juhtideks ehk veoauto juhtideks. Thank you very much, we are very happy to host you in Tallinn Truck Show and we hope that you feel good here and that you enjoy this this weekend. Yes, I enjoyed. Ma nautisin seda ja soovitan tulge järgmine aasta kõik teiega.